Uile le ba dikoloi ya ba ontsi ya thoteng. Uile le ba dikoloi ya ba ontsi ya thoteng. Wa re ke o senyetsa nako o ba ke pala materata. Wa re ke o senyetsa nako o ba ke pala materata. Uile le ba dikusheshe ya ba ontsi ya thoteng. Uile le ba dilasae ya ba ontsi ya thoteng. Wa re ke o senyetsa nako o ba ke pala materata. Wa re ke o senyetsa nako o ba ke pala materata. Jale bona setlogo se o tlaelang ngwaneso taba di a fetoga. Koloi e fella ke mafura tseleng tsatsi ke lena le a dikela. Jale bona setlogo se o tlaelang ngwaneso taba di a fetoga. Koloi e fella ke mafura tseleng tsatsi ke lena le a dikela. Uile le ba dipake o le dihama ya ba ontsi ya thoteng. Uile le ba dipake o le dihama ya ba ontsi ya thoteng. Wa re ke o senyetsa nako o ba ke pala mabaesekele. Wa re ke o senyetsa nako o ba ke pala mabaesekele. Jale bona setlogo se o tlaelang ngwaneso taba di a fetoga. Koloi e fellwa ke mafura tseleng tsatsi ke lena le a diela. Jale bona setlogo se o tlaelang ngwaneso taba di a fetoga. Koloi e fellwa ke mafura tseleng tsatsi ke lena le a diela. Wa tamphaka hoja yo sepile ke go gatile le thopile tsela le emele tsela le mosatalla ba ga o le motho e tshwana le nakatsana mane. Ntwana batho o so tsebele o ithatsa o le masa o le dithoko ga re be emela ka mafonnye ka tonke e bula le bina le leketla e ka rangku ya beteu. O nkga le musika pase o bona thabela ele ya tsunana ga di a o ata no mo ga fatshe. O matha ka malekana matswapong ka malekana o nyanya dipudi. E re ka hale nna ke sola ke le gatwa ke mo ke seng ke o atamela kgale ke o tlhatsa ka leleme masong. Ke kena tlasang kwa o nyaka mamina dikimula ke konya fela ke sa tlhafodi ke khutla ke kenya lelemetsebeng. Kono ke khutla ke dientse mothamo ke o uta metsi thope ya mosotho ke o santsa le thana go diba kampa mokurubeta ke thoba ka wena. Ke thoba ka wena ke le ba modipa ila ka ga di fita ka magweng ka nna tšhelete ka patalla botao wa botse bo a tuka ka magweng. Ka ge banana ba modipa ba o beya matsogo banana ba modipa matsogotsogo ba o phema moriri ba o kenya manala wa tshwana le phakwe. Le phakwe senkela go le dintitsa e ba telele ya ka tsa nnoiwa heisi ngwa sheba ka tšhelete ngwana wa batho. Ba o kenya thatu go gabisa tsago seeta ka ga ka sehiri goro meseka ga ka mmini sekgethe. Nna ke ne ise go gabisa melala ka ga ka dipetsa ka ga ka le washi. Le ga tola ba tsaga ke sa le batlala dipompom botlhaswa le na le kgwedi ya nena le beke. Le ga tola mofola mo ikgantšitše ngwana tsoa wa mofotho ka tebong photile le ga ka meditšha ba tsamaong. Wa thoba le mahipi a paramedile a tla ba o thetsa ba ge ba ya go gata gantlenyane ba ya o tlhoka. A o bona setlogo se o tlaelang tla motho molotsana koloi ke ena e feletswe ke mafoka tseleng. Tsotsi ga ena tšhelete e sola le o e tshela. Jwale ke bona o ntso ntšheba lenyemonyengo ga ke feta o batla o ula ko bontswelele ka kongo. Ga re benswaele tseleng ke fete ke itamele ka terata ena ya ka baesekele se pheta maeto. Nna ke hopotse bana ba lebaka